Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área konstrusaun ka reabilitasaun estrada iha área Balibó nian. Ne'ebé hanesan ita hotu akompaña iha tinan kotuk Ministériu Obra Públika servisu hamutuk ho kompañia sira implementa ona projetu reabilitasaun estrada husi Batugade to'o Balibó ho distánsia kilómetru 12 resin. Projetu ne'e kaer husi kompañia rua, ida maka kilómetru 1 to'o 8, implementa husi kompañia Kin Construction LDA, no pakote 2 nian implementa husi kompañia Timo Best Trading Unipessoal LDA. Tanba ne'e daudaun ne'e ami iha área pakote 2 nian, hodi observa diretamente kona-ba progresu reabilitasaun estrada ne'ebé daudaun ne'e kompañia atinje ona pursentu hira. Tuirmai ita akompaña hamutuk entrevista ne'ebé ha'u halo ho enjeñeiru kompañia Timo Best Trading Unipessoal LDA, Aquino Ricky da Costa Ximenes. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós. Ita-boot bele esplika ba públiku kona-ba progresu reabilitasaun estrada pakote 2 nian ne'ebé implementa husi kompañia Timo Best Trading Unipessoal LDA? Di'ak, daudaun ne'e progresu estrada ba reabilitasaun husi Balibó, Batugade ba to'o Balibó ne'e, nia atinje ona 20%, ne'e halai liu ba ninia estrutura, hanesan estrutura ba drenajen nian, no mós muru de protesaun. Ko'alia kona-ba drenajen no muru protesaun, mais ou menus ita-boot sira hahú implementa ne'e iha sá fulan? No drenajen no muru protesaun, mais ou menus nia atinje ona metru hira husi totál kilómetru ne'ebé ita-boot liuliu kompañia Timo Best implementa ne'e? Oke, di'ak. Projetu ne'e, iha ba lansamentu primeira pedra ne'e, iha dia 12 de setembro, no tarjetu ba projetu ne'e, iha tinan ida. Nune'e, agora daudaun ne'e, projetu ba estrutura iha pakote 2 ne'e, drenajen nian komesa iha to'o iha 2 kilo ona, no iha ba muru protesaun mós hanesan. Jadi, agora ne'e ami-nia tarjetu fokus uluk ba 2 kilos ne'e, depois de hakat ba 2 kilos. 2 kilos remata tiha mak kontinua. Kontinua fali. Depois de muru protesaun no mós drenajen hotu tiha hotu, kompañia sei kontinua ho etapa ida ne'ebé? Sin. Tuir tarjetu ne'ebé mak ami iha ne'e, no planu ne'ebé mak ami sei planeia ba oin. Depois de 2 kilos ne'e, ami sei prepara hodi ke'e aspal, no tuir kedas ba iha item servisu hanesan subgrade nian. Nune'e, foin 2 kilos ne'e hotu, ami bele kontinua fali 2 kilos ne'e ba oin ba fokus ba ninia estrutura. Hanesan drenajen no muru protesaun sira. Ba ke'e aspal ne'e, aspal sua atuál sira ne'ebé uluk tempu Indonézia nian ne'ebé nahe hela ne'e ka ou aspal ida ne'ebé? Sin, tanba iha projetu ne'e, nia títulu reabilitasaun to. Sin, jadi aspal ne'ebé mak tuan durante tinan nian liubá ne'e, ami sei ke'e fila fali no sei nahe fali aspal ne'ebé mak foun. Jadi, tuir kamada por kamada to. Jadi, ami sei ke'e ne'e, sei tuir item servisu ne'ebé mak ita hanaran dehan subgrade. Depois de subgrade ne'e hotu, kontinua ba iha sub-base, base course no foin ita bele aspal. Aspal ikus liu ona. Aspal ikus, sin. Iha implementasaun projetu drenajen no muru protesaun ne'e. Sin, sin. Iha informasaun katak kompañia subkontrator lubuk ida maka daudaun ne'e hola mós parte iha prosesu reabilitasaun liuliu ba konstrusaun drenajen no mós muru protesaun ne'e. Sin, sin. Karik bele esplika uitoan ba? Di'ak, ya, iha servisu ida-ne'e, nu'udar ami kontraktor. Servisu ne'e la'ós ami husi kompañia ou ami kontraktor mak kaer direta, maibé servisu tuir ba sub sira. Jadi iha ne'e, sub ne'ebé mak inklui iha servisu projetu ida-ne'e ne'e, iha pakote 2 ne'e, iha subkon na'in sia. Sia, iha. Sin, na'in sia ne'e sira halibur malu ho traballadores kuaze 80 e tal. Sin. Husi sia ne'e sira mak fahe, por ezemplu, kada subkontraktor ida nia hetan muru protesaun ho drenajen ne'e mais ou menus metru hira-hira, kilo ida-ida ka ou metru sukat metru de'it? Ya, tanba kestaun ita haree ba subkon ne'ebé mak barak, ho ita-nia distánsia ne'ebé mak ladún maka'as, 4 kilos de'it. Jadi, iha ne'e ami fahe kada subkon sira-ne'e hetan hotu servisu. Jadi, la permanente dehan ami fó de 100 ou 200 metros hanesan ne'e, maibé ami fahe tuir oinsá para 50 ou 70 mais ou menus hanesan ne'e atu bele sira tama hotu servisu. Jadi ami la fó full dehan 100 metros, 200 metros la iha, maibé variasi. Depois de subkontrak sira-ne'e, sira remata de'it iha drenajen ho muru protesaun ka, sira mós iha subkontrak ba item sira seluk, por ezemplu, iha projetu reabilitasaun ne'e? Ligadu projetu ida-ne'e ne'e, Sucom sira fokus liu ba estrutura nian. Iha estrutura ne'e mak sira fokus liu ba iha drenajen ho muru protesaun. Alende seluk ne'e, husi kompañia rasik mak hodi halo fali servisu. Item servisu ba Sucom sira-nia servisu mak sira kaer estrutura ne'e, drenajen ho muru protesaun. Ba materiál sira-ne'e husi kontraktor mak prepara hotu ka oinsá? Kona-ba materiál husi kompañia hotu kedas, kona hanesan mortar nian husi kompañia, maibé Sucom sira prepara de'it mak materiál fatuk. Alende seluk ne'e atu bee, materiál, mortar nian husi kompañia hotu kedas. Subkontraktor ne'ebé ita-boot sira fó ne'e, ne'e ema iha área ne'e duni ka ou balu mai husi nasionál? Ne'e ami fokus liu ba sira iha, iha postu, sin, iha Balibó postu ne'e duni. Balibó nian, maibé iha ida ou rua mak husi postu Maliana fali, sin. Bele temi hela sira-nia naran, mais ou menus hanesan subkontraktor ida ne'ebé. Oke, ne'e Sucom, hanesan Sucom Baela, Sucom Milamor, Sucom Leokase, Sucom Oago Masabe, Trimin Balis, Eli Karya, ho, sin, ida-ne'e. Sira maka daudaun ne'e Sin. implementa projetu ne'e. Oinsá koordenasaun ita-boot sira-nia ho sira, ho subkontraktor sira-ne'e? Sin, ha'u hanoin durante servisu ne'e ami hala'o ne'e, di'ak, koordena malu di'ak tanba sira rona instrusaun duni husi ami, kritéria no hala'o ne'ebé ami fó sira tuir duni, prosesu tuir duni, jadi servisu la'o di'ak. Oinsá akompañamentu Ministériu Obras Públikas nian ho mós ADN, tanba na'in ba projetu ne'e maka MOP. Sira-nia akompañamentu liuliu ba konstrusaun barreira no mós drenajen sira-ne'e. Sin. Bainhira ita-boot sira implementa. Ya, durante ne'e sira halo inspesaun barak ona, tantu husi ADN, no mós Ministériu Obras Públikas, ne'ebé destakadu iha Maliana, sira halo inspesaun, iha fallansu uitoan ne'ebé mak iha, ami koko hamutuk hadi'a tanba kestaun hanesan balun dezeñu ne'ebé mak prepara antes, maibé mai iha terrenu diferensa fali ho tuir dezeñu ne'ebé mak iha, ami konta dehan hadi'a fali dezeñu, hodi maibé durante inspesaun ne'e servisu la'o di'ak. Orsamentu ba projetu ne'e, liuliu ba ita-boot sira kan dehan iha kilómetru 4 resin. Husi kilómetru la sala 9 ba to'o 12, to'o iha Balibó Vila ne'e. Sin, sin. Ne'e ho nia orsamentu hira no garante katak tuir tempu ne'ebé ita-boot sira asina kontratu ho governu bele halo hotu duni servisu ne'e? Sin. Ba iha pakote dois ida-ne'e, 4 kilo ida-ne'e ne'e, ninia totál orsamentu ne'e 4.400,636 milhões. No ami garante katak tarjetu ne'ebé mak sira husi obra fó ba tarjetu tinan ida ne'e, ha'u hanoin ida bele remata. Sin, tuir tarjetu ne'ebé mak iha. Iha pakote dois ne'e, ne'ebé governu oferese ba ita-boot sira, liuliu ho asina kontratu ne'ebé iha ne'e. Nia kobre de'it saida? Por ezemplu, nia iha dalan de'it, ho muru protesaun, no mós iha drenajen de'it, karik iha buat seluk tan ne'ebé ita presiza kompleta iha projetu ne'e? Sin, iha ne'e nia fokus liu ba iha drenajen ne'e, muru protesaun, no ba iha aspal ne'e. Sin, aspal jadi ne'e. Nia halai fokus ba estrada nian de'it. Ne'e bele garante, bele hotu iha setembru. Sin, bele. Oinsá iha tempu udan ne'e? Tanba ita haree klima ne'ebé udan. Bele fó mós impaktu ba ita-boot sira atu halo servisu? Sin, ya, durante ne'e, ya, tanba klima, maibé ami nafatin tenta nafatin, ya, tempu ne'ebé mak la favoravel ami atu halo servisu, ami tuir, ami halo fali, tuir ami-nia schedule muda fila fali, atu nune'e tempu ne'ebé mak bailoron di'ak ami bele kontinua ami-nia servisu. Jadi, ami-nia servisu ne'e la'o nafatin, mezmu ke iha tempu udan, klima ne'ebé mak la favoravel, maibé servisu la'o nafatin. Oke. Ya, obrigadu barak. Obrigadu. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho enjeñeiru kompañia Timor Best Trading Unipessoal LDA, kona-ba implementasaun projetu reabilitasaun pakote dois nian husi área Balibó, Batugade to'o iha Balibó. Hanesan ohin enjeñeiru relata katak daudaun ne'e atinje ona pursentu 20. Projetu ne'e rasik sei termina iha fulan setembru tinan 2026. Ita espera katak ho reabilitasaun estrada husi Batugade ba Balibó sei fasilita movimentu transporte públiku husi diresaun nasionál, husi Dili mai Maliana, no mós husi Maliana ba iha Dili, no mós ba iha Mota-Ain. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, ha'u Agapito dos Santos no Jogerzo Guterres ba Tatoli. Obrigadu. Próximo.